Jo norok udbodon khaimani eto din paimani pore tam khe tong. O je Jani bektigoto sartho moto 1 bosor naga dungwi thangkha. Samni thani. Yang khana di. Ekta jokhon candidate, ekta MLA jokhon wngkhai obo protinidhi hisabe je jaga thangmano, ekta ain tongo. Sorkari babe no. Sorkari babe ke? Sorkari phano to boto minister, MLA bile boto sorkar ni borok bile. Sorkari bahai khaina bo chung. Nung simi de bazar committee. Im bazar ki general bazar? Nung simi de bazar committee, nung simi de odhikar. Nung simi de odhikar oro. Ha? Tamo? Bazar committee salaya ko. Bazar committee salaya ko. Oro odhikar kuni nini bo. Salaya ko. Bazar committee kuni. Nini simi de odhikar. Oro bazar committee gila ma tongo bole. Emri wngkha. Tam mui sai miyang na. Ani bwsa bwsa miya tini. Wngkha tongari kho, tongari ne. Ano kok buji de, bazar committee kono decision. Bazar committee decision kore. Duijona, duijona. Kono salaya koro. Bazar committee president, secretary, member. Bo meeting dakoya ko, bazar committee meeting dakoya ko bro. Alada bepar. Meeting dakoya ko oro, udbodon, udbodon bisi khlai ma. Udbodon khlaiya khai, bahai khe oro. Secretary president sai bro phone ni bazar mo. Bro asus phone ni simi kam khlai. Bro asus le bro no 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 kai no le. Reporting khlai. Meeting kaisa la asuk no nango bole. Government ni decision abo no. Government khe tab da aijak. 1-1.5 bosor pore government tab da aijak. Abo no chwngno sai wngya bole amtwi khe. Abo no khwna udbodon wngwi mangla. Naidi khwna udbodon mangla. Are chini DDA sir abo sao norok khwna minister phai khe sadi abo no. Minister phai tung phaiya tung khwna udbodon. Norok jokhon Swapna Das no nimontron rwkha sorkar hisaboi chini MDC nobo nimontron rwdi. ADC ni montri no. Bo khai sorkari role ya diba. Bo khe besorkari ni montri da sala. ADC ni montri le. Ako ye. Hingkai? Je MLA, je area ni MLA, boro minister bai MLA ni bumung simi chara ribo. Bes rwnai sabo ba? ADC ni ke minister MLA ADC ni ke bo MLA ya, bo MDC ya. ADC ni ke minister MLA kuri da. Are obo to Salema, Salema to ADC ya bole. Bo khai Khnadi chini oro jurisdiction ni, Salema ADC ya mani kha, imo ki ADC ya da? Ibo to ADC, kintu oro naidi prosasonik jurisdiction bai ADC ni bo, ADC ni kaisa administrative setup tongo, state ni kaisa administrative setup tongo. Hingke abo chini abo mix up wngwi tongkha, thik da? Hingke abono nono ta bujina thangkha, ano amo saimiyo. Bujina nang. Nokore ani gamsa. Borton dekhala. Bini bo khomota tong. Bono twi dulnai boni bo khomota tong bole. Bo bo chini bubagrani kok le. Nongni Swapna Das bobo tongthung, chini MDC bo chwng tongnai norokni. Oro ullekh tongna nangano bumung. Norok bahai khe bono sini. Swapna Das miya se achaio. Swapna Das sabo miya se achaio bo. Ani bo, ani i nok busu bosor wngkha i nok. I nok busu bosor wngkha Swapna Das miya se achaio. Bini bumung khai bini kala oro ullekh. Norok tak tam nai ba. Ma kothai bondo. Imo khibuoi ADC sarkar oro udbodon khai. Sarkar khlai, kuno party belok sarkar khlai. Jani bale jana. Oro to tei deri ya, abo borok rokno tubudi ta. Borok waisa kok salai kha no, waisa khe atwi mung khai to wngya bole. Public mangsi besi khai to bole sir. Abo oro joto buini borok kwrwi, buini borok mangsi. Jeta leader kaisa bai kok salai kha, leader bai salai. Kisa kotor rok phai kha, khe borok no chini somosya ni kok sai mano. Atwi kha khe chwng chinta khaio. Abo kuno mane oro rajniti prochar khaina bo khaiya. Chini kuno sartho kwrwi. Je sorkar tongma, o sorkar no chwng chakri khainai. Tabuk jodi BJP kwrwi wngkhe kaisa sorkar bai khe chwng abo chwng officer no chakri khainai. Age bo buini onno party ni sorkar no chwng chakri mano. Abo chini kuno sartho kwrwi. Hingkhe chini jagao jodi borok kotor no tubu khang khai chini somosya ni kok sai mano. Ei je bai samani oro sitoyo manamo bazar thik moto twi poriskar twi. Hingkhe khna joto miliwi sakang khai ang bo khanai, director bo khanai. Hingkhe ang montri tong tong twi saimaya, chwng ulo chiti twi mano. Je atwi twi somoyo atwi khe udbodon phuru atwi somosya ni kok samo tamo wngkha, chwng atwi khai ridi, ang swi mano. Hingkhe ADC ni torof theke dabi khaito kuno bepar ya. Hingke ani torof theke ang dabi khaimano. Abo uddesho se. Tei kuno uddesho kwrwi. Jang borokno tubui oro election system Norokno sa saka ba, bobo bazar committee tongo, bono sungkha ba. Jaga no ba. Bo sajung de ba. Ang secretary, ang sajung toroi tong khai wngkha ba. Chwng to party saimaya, party to bektigoto bepar. Abo to party. Je jan jan bektigoto. আমরা জানি না। আমরা জামাইও আছে, এখানে বাজার কমিটি, আমরা বাজার কমিটির কোনো ডিসিশন নাই এখন। বাজার কমিটির কোনো ডিসিশন নাই এখন। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে। Saimanani dorkar. Chwng to o dino miya se chwng o jaga phaiwi bazarni je market secretary bai chwng. Secretary, secretary saichungni je bazar debo. Secretary le norok bai kok saya aboni kumbai ki secretary ba. Aboni bagwi no chwng sao chwng kuno decision naya. Kalke jeta khaisilo. Chwng kuno decision naya ko, bazar committee kuno decision kwrwi ko. Secretary o koi dise. দেখাইছিল আমরারে পরশুদিন। তো নাই, তো তখন যদি সমস্যা তো বুঝতে তো ফোন করে। Saya, saya, bo kuno, আমরা তো ওখানে ব্যক্তিগত কোনো স্বার্থ কোনো আরো ব্যক্তিগত কোনো স্বার্থ করে। Chwng jesa sorkar phai phano sorkarni under o chwng chakri ma khlainai. Apni je samani je o jaga se ang sao bole. Are je jokhon, apni jokhon sorkari bhabe Are chwng besorkari bai khe khaina ba sorkari kormochari ki besorkari Thik ache, sorkari bhabe ang mani kha bole. In bazar ki general na ADC bazar? General bazar de na. Are ADC bo general ni bisingo no, obo to Tripura rajyo khobjak, aro bisingo se ADC. ADC ni sorkar to tongna kuroi. ADC ki? ADC ni sorkar to tongna kuroi. ADC ni sorkar to tongna. Are abo to chini borok ni bangwi se bli. Chwng buini bangwi de khaiba abo. Chini borok ni bangwi de khaiba. Apni ni je kok Sai si maya bahai khlai khlainai. Ani bwsai bo, ani bwsai bo bazar committee tongo, ani bwsai tamo saimaya, tini a baire tikhlai phaltan se saimano. Tamo bazar, ha? Chwng oro president, secretary ba koyekjon tongwi salaikha. Koyekjon ya, koyekjon are sudu bazar khai. Erpore Koyekjon duijon bai. He, ona kono salaikha, oto ja wngmani oino jagani poribesh, chini oro ta phaithung, oro chwng jara bebsayi, kono rajnoitik udbodhon ja kono saimaya to thik ache. Obo chini secretary ni bepar, secretary ni sai ang khai to obo ya to obo Suchandra Babu bai salaikha. Salaikha khai udbodhon khaithung obo te kono obo kono. Obo hin salaikha ta, khai to obo.